Okay, c'est le gars de Marais et moi. Ça m'a donné pas la tête. Voilà, pas mon tête. Technique pour moi, les voix. Let's go, pas de ma de la destinée. Let's go, pas de la tarinée. Technique, let's go, pas de ma nan baisse. Let's go, pas de la slang, gablas. Pour les pas la slang, son effort. Ok. Ini bukan juga buat merchandise. De. Lagu selanjutnya kami dedikasikan untuk teman-teman yang melawan investor dengan gerakan balik tulang reklamasi. Banyak baliho-baliho bahkan pembukaman-pembukaman yang lain dilakukan untuk membuka gerakan ini. Itu menandakan bahwa demokrasi di negara kita ini masih jauh dari anti demokrasi itu sendiri. Demokrasi mati. Okay, nama kita dia, dia ni kita minta diwang, kita ni sampuro, satu sami, kita manusia. Okay, terima kasih sebelumnya buat panitia fanatik pengguna teknik warna dewa yang selalu mensupport kami dan juga buat open board yang telah berdua cara ini dan juga buat hook.